Mae hi'n hanner awr wedi 7 yr hwyr ac mae Lenny yn studios y BBC ym Mangor gan fod rhywbeth arbennig iawn yn digwydd yno. Fydd y racehorses yma yn ysgrifennu recordio a ryddhau EP mewn 12 awr. Croeso i sesiwn unos. Bu gwahoddiad i rai o artistiad amlycaf Cymru dros yr wythnosau diwethaf gymryd rhan yn sesiynau unos. Mae rhain yn cynnwys Ed Holden, Geraint Lovegreen, Y Niwl, Mr Huw a'r bardd May Mac. Ond heno, tro y racehorses yw i recordio EP cyn y wawr. Chi ar fi'n dechrau eich sesiwn unos, mae'n 8 o'r gloch. Llwch chi weid wrthai beth yn union chi'n bwriadu wneud mae heno? Gobeithio recordio 3-4 can os gan ni drwyddo. Chi wedi wneud unrhyw beth fel hyn o'r blaen? Na, ni byth wedi, na pan mae'n eisiau wneud o, really, achos oedd yn... ni'n deddol ysgwennu'n eitha cyflym, so oedd yn kind of challenge eitha exciting, cael yr amser yma, a bod yn y nos hefyd, tyma. Faint o gloch chi'n meddwl fod chi'n gorffen yr eiliad ola? 8 fi'n meddwl. 8 ar y pen. Tra bo'r bechgyn yn cychwyn arni, fe gafodd Lenny'r cyfle i gael sgwrs gyda'r dyn tu ôl i'r syniad, y cynhyrchydd Del May. Gweithio, ble ges ti'r syniad yma? Y syniad greiddiol oedd pryd o'n i'n rhedeg studio blaen cae fy'n hun y gan, ac o'n i'n gwybod am y cae, felly fel tyrau'r studio ni'n bwriadu wneud album unos, sef syniad i seilio ar y hen dodryddiad Cymraeg o adeiladu tŷ mewn un noson. Beth yw dy rôl greadigol di yn y broses yma, Del? Wel, dwi bach yn slei, rili, oherwydd gan ni dau gynhyrchydd gwych wedi bod yn gweithio nhw, Dwyn Morgan a Garth Iwan, a nhw sy'n gwneud y gwaith calad, wedyn dwi jyst yn eistedd yma yn cymryd y clod. Ac ar ôl 2 awr o baratoi, roedd hi'n amser o'r diwedd i recordio y trac cyntaf. Yes! Wel done, hwnna di'r un boys, dwi'n meddwl bod hwnna yn y can, ond dwch chi fyny wrando. Gareth Iwan yn swnio'n hapus. A May hefyd, maen nhw ar y trywydd iawn. Chi nawr yn fyw ar Lenny Cam, sef camera bach personol fi. Chi newi orffen y gan gyntaf, ydych chi? Wel, da ni eisiau recordio fe, so ond da ni wedi gorffen sgwennu fe. Chi wedi gorffen sgwennu fe? Os ydych chi enw iddo fe? Na. Na? Celwch, dwi'n meddwl, dyna fe. Celwch, faint o'r gloch? Ie. O, addas. Addas. Ie, nid neud, jyst a'n cael y geiriau, ond fi'n meddwl mae geiriau mynd i bod yn eitha syml. Fi'n meddwl beth ni'n mynd i wneud yw leir o'r vocal, leir o'r backing track, a wedyn rhoi'r vocal ar ben a wedyn. Mae rhaid i fi just weid, ni mor agos fan hyn, so bod ni'n gallu ffitio mewn i'r camera. Yn cyflwyno y rhaglen yn ystod y nos, mae neb llai na Huw Evans. Y sesiwn unos yma, ti'n meddwl bod e'n ffordd da o greu cerddoriaeth? Fi'n credu bod e'n ffordd da iawn o greu cerddoriaeth. Wy'n bersonol yn hoff recordio fi yw'r recordio sy'n cael ei recordio'n sydyn iawn yn cael ei recordio'n fyw. Mae'n lot well da fi record sydd yn teimlo'n dda na un sydd efo popeth wedi cael ei chwarae'n berffaith. Siwr wyt ti'n meddwl mae'r racehorses yn dweud? Heno, oedden nhw ar amser? Dwi'n rhagweld efo'r rhain, unwaith mae hon allan o'r ffordd, dwi wedi clywed sôn yn barod fod y lleill yn mynd i fod yn fwy syml a jyst ffwrdd â hi mewn i'r studio a recordio rhywbeth. Yn ogystal â recordio EP, mae Crew Ec2 yn ysgrifennu blog gyda'r diweddara o'r studio ac heno yn arbennig mae traciau offerynol unigol y sesiwn ar gael i randawyr ailgymysgu y caneuon a uwchlwytho i wefan Ec2. I gyd fynd â phob sesiwn unos, mae gwaith celf yn cael ei greu. Yn gyfrifol am y gwaith heno, mae'r artist Gavin Lee. Mae'r gwaith celf yma ti wedi baratoi yn hyfryd. Siwr wyt ti'n mynd ati i gynhyrchu fe? Dwi'n iwsio bob math o lyniau dwi'n cael o charity shops, car boot sales, hen magazines. Mae dwi'n hel nhw i gyd mewn boxes fel ydych chi'n gweld tu ôl i fi. A wedyn ti'n mynd ati wedyn i greu heinau o'r lluniau yma i greu rhyw fath o collage, ie? Ie. Heno dwi wedi bod yn gwrando ar be mae racehorses wedi bod yn neud. A mae hwn, yr un yma, wedi cael ei influensio
efo'r ail gan nes i glwad heno. Wedi blino nawr. Do. Lenny wedi blino ac mae Lenny bellach yn cysgu. Ond roedd y bechgyn dal i rygnu mlaen tuag at y llinell derfyn. Mae nawr yn gynnar iawn yn y bore a fi ar fi'n carlamu lan y grisiau yma am gobeithio y tro ola. A gyda'r gan olaf yn cael ei recordio, mae pawb i weld yn hapus. Chi newydd rando ar y gan olaf. Siwr chi'n teimlo erbyn hyn? Da iawn. Wyli da. Nes ti blino? Effrwyd. Effro, ie fe? Siwr chi'n meddwl mae'r profiad i gyd wedi bod te rhwng popeth? Do, mae'n gres, do. Dwi'n meddwl wedi bod yn hollol wahanol i'n byd. Do, yn bethau. Wel, 12 awr, 4 can, yn y bocs, diolch yn fawr. Llogwch chi ar y mawr i chi? Diolch yn fawr iawn. Siwr chi'n teimlo? Hapus? Hapus iawn, ie. Adre gysgu nawr, diolch yn fawr iawn i chi am diolch yn gael fawr ni i yma. chi. A fi'n disgwyl mlaen yn fawr iawn i rando ar nhw ar y we. Ie, cool. Diolch. Diolch. Briliant.